Ea ua tātonu le tūlai lima o le whawau pea o le tautua lau EFKS TV, televisa lau ainga ma le tātou porkalame Afiafi o le Suluaulama. Ea o le whaamalo lava I tiu te mawhaiva sa puna ua isi o tātou atunuu ia po whea lava sa iai le nei aso. Ea o le whaafoilevi ingai le atua. Ea wae manatu ia ua tini manuia whea au mga luenga o le nei aso. Ele ngata o le nei aso, o le nei foiva aso. Ia I lātou ngā lulue mai le aso ngafua e o mai nei las foraile. Wha mālo ngā lulue, wha mālo a tiae, mālo tau pati, ia mālo fo I mō tau I vinga. Ngā luenga ese sa whea ngai masi o tātou atunu. Po whea lava o māua ma le tātou whasara launga, au na ngā lau TV EFKS, ma le tātou porkalame nei o le Suluaulama. Fa malo atu ia pe fatalo fatu foi ile nei vaenga le Afiafi tato nu lava le tula lima ile tato ofisa autu I tamalingi nei ia manatu lava o feo mau mai ai tato porkalame ia o lo tonu fa moi o tini manuia ia tiute malava singa o le nei aso fa malo ile kalesia ta va malo atu ta malo le kalesia mo to falitua le ngata leo le lo le ofenga luenga tofia le tua ia mo le ngā luenga te talo le nei aso, le ngata ilea o lava singa fo I sa whenga I mautou, ia so se tafa uwala au ina ai. Ia whatalo fo I whaurulunga so se kalesia, ia whapele au whai ngā luenga. Ia o loo whita I tunga wal ngā luenga le atua si o tātou o tunu nei, ia whapea fo ia tunu e mamau, malo lava. Whia lava sa iai vi ia le lofa o le atua, ia manatu lava o mana o tau talo. E o mawhai ai ona sopo malsawa linga al tātou atunu I whiau sa whenga iai. Ia au lea maile nei tū la o le Afiafi. Wha malo le tū whalo le malo, la o whionga I lea o le malo, ma le masiofo, ia o le suiao ma le whaltua, ia o le whionga le tamaitai pālemia ma le kāpeneta, o sui ma malu uma, sui su fono o le fono a ofai tū la fono le malo Samoa, ia la o whionga I le taitai o le tuangai, e fa pe foi le vaanga le tuangai fa talo fatu fa malo e lo fionga I le fonfetalai o mota e foi fa pe foi malo sui malo ta wata I fe amenga luenga le yaso e manatu sa fe ngai lava mo le va yaso fa manatu ina o le tato ona sfulta usanga fa o mai ia le por kalama sa fe ngai ai pe ona masani ai le aso va yaso mo o se tema yo wa faasino I lava I tau o vai aso le te wila pe tai ia o fa o ina I pele fa no tuino al tato wono sultu sanga ile nei fo tau sanga fa malo atu mo tapenanga sa fenga ye mal tato malo e ala I vaenga ese sa yai ia le ngata fo ile o le fa malo lava I mtanga luenga le malo fa malo atu I fa ululunga mtanga luenga ia o le nga lulue mai e la tau matutua se yo e la tau la Haiti ia mai le pulenga se yo lava e la tau I so se tafo mtanga luenga ese mtanga luenga tu mooti fa malo atu le tatou polkalame le Suluaulama I ngā luenga sa fe ngai mautou I le nei vaenga o le aso malo lava puno no malo tapuai malo ngā lulue ia ele uma pea le fa malo I tatou langolango autu tanga luenga la manuia pisinisi maleipa ia fa pe foi le tatou falo lo le SOS ia fa pe foi le lango mai le tatou papa instant koko Samoa ia onai vaenga I o lo mfai ia na matua pel tatou Suluaulama ia Afiafi tasi fa malo foi mo tiute sa fenga ia mautou I le nei aso I le ngatai falfai ngā luenga po fea lava sa iai ia o tonu fo o falfai ngā luenga ia malo lava ngā lulue ma le wha malo losi ma le ono sai I tiute ma whaiva sa whea ngai ai mautou I le nei aso wha malo I le au tautua si tātou tunu tautua ina nei tātou ainga ma le vainga o tātou nei tātou tamamati nā mātua ia wha malo atu le tātou porkalame le Suluaulama pesa yuta pesa itai ia pesa ngalua fo I te whawhale ia wha malo atu lava mo tiute ma whaiva atono manuia fo
tau manuia o whi au mga luenga o le nei aso ile ngalo wha malo le au mātua ta mama tina mātutua sili anga i tono tātou ainga wha malo atu tātou por kalame yo tau whai wa Tapuai ia manatu foi wa e manuia inga luenga o le nei aso ma le nei vai aso malo ia mo Tapuai inga ia tono manuia o tau ia whea ngai foi o tau matiu te i lea taimi ma lea aso ia o le Tapuai inga lava o tau o lo o manuia ai whea au mga luenga asi o tātou atunu whamalo lea o Tavali o le taulongolongo lava le tātou Suluaulama o le saunga le mulau tele ia taulal whamalo i tātou a Tavali o le pasi o le Tavali o le Tavali la ititi Tavali la upasese ia o le Tavali o le loli le wheawe iai le uta o le container pisi o tau nei aso ia malo lava mo le tau aveino le Tavali ma le tau aveino saunga le mu i lunga o le awale tele nei whaalawe ia na lipotia ma le tātou por kalame Tavali le na mu i ngā utai wawala se vaenga le na ia mu o le Tavali mu le anga le Tavali lea i le lipoti mai e manatu ia wale toia o ngā ia i se whainga ia ae po le ale mafuanga o le mu o le Tavali le o mai loa le vaenga le na ia au le talo lava le tātou por kalame se i tautua nā lau saunga le mu tautua nā lau saunga le mu saunga le mu oe ia manatu foi saunga le mu le sio uso le whaasoina la o le tele ia po le vaenga le sa valia ta whaala ia po le alava pe a whaapea tau si oe lau saunga le mu ia matino ai e o komiki ale saunga le mu tangata ia lau sio manga ia le saunga le mu oe ia le saunga le mu foi la le vaenga le taftafane oe whaasoina la o le tele ma vaenga mo whapena a o si whaalawe nai wawala o nei po le te o le tolu Stein fa pena le na mua ta vale le lunga I wala ia o le vai atu ia o mua ile mu fo ile to fo I marka vale talusia le o afia se soifua ia wai em fai fo into mo se sta vale ia e pe o le taulongo le ia o le vao ia e wona I tupu ia wa o le a beve si fo le mafa u fa unga le vai aso tu langa fa pena ia ona o le mea o nga ua afia o le si vaenga le na lipoti mai o le Tavali la upasese o le taxi ia le ua le toa fu lona mafaufau se mga ala I na le taulanga ia pia ia na tau na vea ina I Tavali nei la uli af Tavali la ititi ia au top tatou tuli le pasese ia ai tautua na ane saunga le mu e le o pean fa atu la utala e tatou por kalame o leia o ke mo ki ngoala o mela fai lunga la wal tele a seong ponga ele fai nai lo mela Tavali la sa lista Tavali ia le mena I lo ma fa po fer no I lo Tavali mai mau pe na manino maltanga tala I o mai lo le mele ka fai o lunga la wal tele ia alu la fa pe na lo Tavali ia ona mo walo la yo pole vale ona tanga tala yo sala foi lai le sai masang fa e mai pu ma la mai wa le o mautino e lato la foi wai se te ia tangata e te ia ona to file mule ia il tangata te ia le menga mo o le sawol vala ia i fu tangata te ia ona pele o le fatu ma afia ini si mea talu el tato wama I le saunga le mula tele on sai pe fa kali se avanoa ia ona e alu le ale o fosia lau Tavali le mo la o le tele ia o mai nei Tavali nei vaenga na liptia mai malo tatou atunu ana nei ia o pisi lava tatou le ngata I tapunina nei vai aso I fafiavianga sa fenga iai ia e fa pe fo ia fe au masani ale malo tatou atunu ia auto va mai fo I taulanga le ngata le o la tou no moli mawina ia le savali mai le taeao ia o mai lava I le auli ia o lo tau fa uma pena I vaenga tum wale au vaenga le na fa fia ma le au savali I il tatou lo ma fa le malo ma tau langa nei ona I vaenga ia a tonu anga I tua o anga I le ainga ia tau tua na le saunga le mu ia tau nu manuia I ainga le sao mai fa umal tatou fa fia
ia e le fo le toi fo iatu ia o lo manuia tatou whaataltali mai nei ta mama tina i no itua o le whaamalo i nei tatou mātua le i mapu whangalele ia whaapea fo i nei tatou mātua le i o i moteli salafai ia malo lava taliti ngā tapu ai mai lava o tou e le o malolosi ia e malo lava manatua o tou le whaamalo al tatou Suluaulama le ngata fo i lea a o tamaita isama le latou o lo ngā lulua i no whanga nei ia malo lava tausi matua e le whaingofia ngā luenga o whengai mautou maua mai tātou porkalame le Suluaulama o le whaamalo al tātou au nanga ia mo autou i tiu te whai o le nei aso whaamalo atu ia le ngā lulue i le vaenga o nei o tātou mātua ia o te langona o le kala o le ngei aso le tu malo o le tupu tamaitai e le sapeta le lua iwa se fulu ma le ono tausanga le matua ia aua wala au iei le atua umi so le tele tausanga o le tupu tamaitai ia manatu fo i le sawa ai atu lunga o penga tawhailang ia wato e wha manatu mai le asiasi mai o le tupu tamaitai si o tātou tunu i lawa i tau o tala vau ia e o nai tala na o le nei aso a tonu fo ia i lātou e fia i le wha mau o le tala wha soropito ia o le aso iwa masina iwa tausanga e lua ia ua tu malo ai le tupu tamaitai o Peretania o Elisabeta le lua ia ua umil no fo inga le tupu tamaitai ia manatu fo i o le ua se e mai ia Salesa e ave matupu no winga o tupu tamaitai ia le ua ave matupu ia o le ainga tupu le malo Peretania malo lava i le nai tala na ia mea fo ua ia i le vai tau ia tātou manatua ia o le la tunu te langona ia te le fo ia tunu o le lalolangi ia mai se al vaenga le o tunu o le tau pulenga i lalo le vaenga al tupu tamaitai ia o lo whaanono manu ia ele nei vai tau ia na ua fe mai le wala au le tupu tamaitai o Peretania ia o nai tala nai le nei aso ai ole manatu la se atu tātou potu au tu ia sunga ia tio e whai mai sin tātou whaafiafianga mana ia e whaanofo malua e fo i le anga ia tu ia inga le nei vaenga le afiafia whape fo i lau tau nuu le whale ia mana ia fo i le whaasau mai ia le nei vaenga le afiafi ia o whianga i tātou ma le mana vau ngā luenga vai lo saunga le mule o le whale tātou whaafiafianga ia ona toi fo i mai le whaau au tātou Suluaulama Congregational Christian Church Samoa. Magigo go pole up.
Whawhetai, Malo le Tapuaiga. Yeah, Mr. Patipatele, a big hand. Yes, you are witnessing Samoa's own culture, the Sa. Every movement depicts every aspect of life as a youth, as a family, as a woman, as a man. The graceful moves, the claps represents life in Samoa, the richness of the culture. Te Wila Festival Look 2012. Mais patpatele malapianga pastor. Hey, ho! Hey, ho! Mattia! Mattilo! Samoa! Hello! Samoa! Samoa e alle beni non le Pacifica! Woo!
Mata
Samoa.
Ya to tali mal tato por kalame il ne va ngale Afiafi fa peto ma wo mal tato por kalame Suluaulama ya fa malo tu lava le tawatai mal fa to tol ne yaso wa musu ai ko fa lave lave ka ko fa fiang ngo Afiafi was fa laile ko la ngonga nga ole ngai mea fa ko pengi ke wo ke le fol tau tala tu ai ya e pe ma na ya le ova ko fa fianga ya fa no fo malu e fol ne Afiafi I lava singo tutoyo le ya so fa pele wa ta pena ya nga il fale mai fa mga luenga ya tautu na level sa ngole mulu ngola wala tele fa to mali la ta vale pe fa pe nga il fale ya sei tautu ane ma oe ya fa ilo la wala tele ya fa to ai lunga fo le ase me ko pe fo itua fa mali la ta vale ina ye tau no man we fa nga malanga ele fa mali fo le fa ko nga ka ma fo le singa lua le pe ko lu fa wa ku le ai e tango lo le ava wale tauna e to ave ina ta vale yo le me masani e tau le fa mana tuatu ya tau ia ta longo ma se fau ma tu watu yo tafa wa te inu ma ave ta vale ava pe le wa nga i fo e fai se fa malo stino ne Afiafi e manga ya ka wa foi ke le me sa ve se ma fau ma va ya so atoa ya tautua na ia eva fa kamali ma eva fa kelsiano a volta wa venel ta vale pe ona na lu le fale moli mai o ta vale tu ia on to fo ile ta vale ia ngai ko val au fo ile ko piki oi
nei vai ngole Afiafi ua le tio sesi o le sfari lava ia me fo ia fea ne fai se faasil ngā malosi ia ai faasil ngā malosi fo ile awala te tauai ia le kama fo le sa i malosi al par makua i le anga fai ia ona i tu alalo le tatou por kalame tu atu i tafa ia fua nei fo nei vai nga fa pena wanga i fai si ta faul nei Afiafi ia lu tavala titi fa pe ele o mo se awala te fo ia il fale pe uma ia lo na winga o le fe awa mo o le alu fale awul te fa pe fa pe na fa ngtana mo se awala il fale ia lo me fo ile lo le fosi o le te fa o le se awala lu fale ia nei te ua tu poini fa la lave mani pe fe nga ile ko ka fa fo ile ta yao ia sa ngale mu nei ia mata fa o mata poto ia mata fa kelsiano ia ko mo fo le no te fa o ta yao ia maleva ya so pe aulia wal kalu kama foi le kasi ala lunga pe ya ko pau angel ka fau umalo mal tato la lolangi na iba nga fa pena tu ala lo tu el tato por calme fa malo el tanga luengo leo ngaluenga fai fo ne va ya so le nga tailia pisi lava o to el tato fa mna tu ino el tato se singa fua tau fa foi el tato sa vali le ya so mana tu foi fa pe mai lava ile ao ile taiao se itau la te mule po i wifi foi tatou fa fia nga il tatou fia pak le i tuol falo le malo fa tau nu na tatou fa fia nga i ai lava utou fa malo atu komisina so komisina mai la to uma au fa nga luenga ato al tatou mtanga luenga o leo fa malo mo tiu te mfai fa wau fo le nei po i wale pe ia fa longo fa foi ni si fa fia nga il tatou tuol falo le tatou malo le Afiafi ia fa pele tapena ia ai mau mal tatou por kalame ia se tau na ne o foi le alu o songa pisa o ai ia ai ta fa ta mali ta fa tawanga fau ia uma fo ia nga il fale ia o le lava me uma fa malo so fo malo loina tanga luenga so fo malo loina mo fa tinonga la to fu fe au le nga tailea ia o le vai nga le fui mu vai nga le mar sa fa el tisel vai nga le vai tanga luenga le vai ia male vai tau la to lo ngalu va lua tau singa so ngali mula tele si tatou tunu fa malo le komiti o tatou si singa fua ia o ia nei mtanga luenga o tau la mua o le komiti si singa fua ia mana tu lavo le fa fo le mtanga luenga al palmia ia o le mtanga luenga tangata fa mai mo mai fafo mtanga luenga le va ai fo ile la fionga le lipule le tatou mtanga luenga o le fui mu ia manisi mtanga luenga o le maua ia fa malo lava mo tapenanga fa fianga ma mesa iai o le talau mai ia o ma eu fo ile tapenanga tatou tu malo nei tausanga le foko a ma fa mai ia e se foi winga o le alofa mai o le atua ia tapenanga fa fianga ese manatu fo ia wa mana ia sila nei tatou malo malanga mai ile ngata ile au ta fa mai mo e fa pe foi nei tatou ainga wa levan fio mai ya le wafta u foi mo nei vai tau le tatou fa fianga o le sisinga fua fa malo tu ai mo to se tau tu nga vale songa le mu na fa pe foi lo ta pena yang mai fa wau yang aru ngol po ya mana ya foi ya tau tu na vale songa le mu fa pe le wa ta pena mai e fa uma ia fa fianga o lo to tatou sisinga fua ya malo lava tau tu na lava mo e tau longol songa le mu lo tele tatou tunu mina ia le leime uma i lau mai mo se fer sau ia se fe foi to yang ia tu al fa foi ta ya fa wa tu te mo fai va manga ia tu la sapa i ole li ia ola la vai sa nga le mu me uma e se me fa la ve nai i le fa i ungo le nei va yaso ai manatu ole a to fo ia tu tatou por kala mel tatou potu au tu ia le foi wala la tel te mil tatou Tapuaiga Afiafi ia mo fa fianga fa leanga le tupulanga televou ia fa pe fo ini ai vivi inga le tua tali ai le tau le tu lai ono o lo tapena mai ele tatou fa ngalo tu Afiafi pena masani ai al tatou tofi o le sunga ya suali paleava o le sunga ile awa o le fa kasa sale lavar le o tapena mai ia wal tatou sauninga Afiafi
Ia tau ena mana lau whaafonga le atunu pele le whiau wholwhola le tala le mo tātou. Ia whape foi o na whaapareina le nganga le whiau wholwhola ala mai le au na ilana au na tātou si taulanga le nea Afiafi. Ia mai al tātou whainga halotu. Ia na whaasolo pele o le tātou porkalame le Suluaulama. Ai o nei whaafiafianga tupulanga talavou nei vi inga o le atua tali ai le tātou Tapuaiga Afiafi le tūlai ono. O mea uma o te whaia O noi ai lo wha moe moe ngā Le ali I o e sila mai Whamasino mai oi lo tua I honga luenga e whai O lo soe kua lo matai O lo atua na te tau I mai O lo soe kua lo matai O le ala lea lo atua o te le wha vai vai ai Be a vai vai mai o tangata Ba wong sali e lo wha au la tanga Soy kua lo matai O lo atua na te tau I mai O lo soy kua lo matai O le ala lea lo atua o te le wha vai vai ai Tatunga lulu e wha maralo Soy kua lo matai O lo atua na te tau I mai O lo soy kua lo matai O le ala lea lo atua o te le wha vai vai ai O lo soy kua lo matai O lo atua na te tau I mai O lo soe kua lo matai O le ala lea lo atua o te le wha vai vai ai O lo soe kua lo matai O lo atua na te tau
Talofa lava Samoa. Whamalo le whātoa i tiu te mawhaiva le nei fo yasu. O mai a se tu whātasi o tau whinangalo, ma o tātou loto. He o tātou Tapuaiga atu i le atua i nei Afiafi. He o tātou te talo. E siri se lava oe le atua lo mātou tamā. A wāo le atua lava la ua fio, wa e au mai alo mātou mālosi ma lo mātou wola. Ua mātou sāu ne Tapuaiga i le nei Afiafi. A fio mai e ala i lo nganga pa ia. Se e whapa ia ina le nei Tapuaiga. Nei a mātou whaia mea umalava, ma le whāsiri ina pēa o lo vi inga e whāwavau. O mātou o lenga ia mea uma o na oi Yesu Keriso. Wa ala tuai la mātou te talu. Amen. O le whaita wina le tusi pa ia. O le amau le tusi whaitau mo i tātou le nei tu la Afiafi. Tu sai ma le whasinonga le tusi whaitau aso le kālesia. Evangelia aluka ilo na mta upu es furu ma le wha. O te whaitau ina amata mai le whai upu mua mua. Se e whaangata mai le whai upu e luas furu. O nisi nei o afiong pa ia alo tātou wari. Wa o le tasi sāpati. Wa maliu atu ai o ia le whalo le tasi ali i o le au wharosaio. E tau mawhai. Una lātou la malama lea i a te ia. Whauta foi. Sai ona luma le tasi tangata ua mai le fula. Ua whetara i atu Yesu le au au tu la fono ma le au wharosaio. Pesa e ona whamalo lo i mai le sāpati. Ua lātou whalo longo lava. Ona tango atu lea o ia i a te ia. Ua whamalo lo i a te ia. Ma tu atu e alu. Ua whetara i atu foi o ia i a te i lātou. O aiso o tou, i aise a sini po o se povi. Ua pa u le lua. E le sisi a loa i lunga i le aso sāpati. Au a lātou le mawhai o na tali mai i nā mea. Ua whetara i atu o ia i le whata oto i nā tala ina. Ina ia sila fia e ia o i lātou ua whiriwhiri. I mea sili o na ta oto ai. Ua whape atu ia i a te i lātou. Pe awalau ina oe se tasi le tau mawhtanga. O le whaipoiponga. Au e te ta oto i le mea sili. Ne ia i foi se tasi ua tala ina ia. Ua sili ate oe. Na alu atu lea. O le na ta lai ate oe. Ia te au lua. Ma whai atu ia te oe. I nā so atu ia. Ma le i nei. Na e alu ai lea ma le maa. I le mea e au pito whātau wā. Pei tai oe. Pe ātala ina oe. E te alu e ta oto i le mea e au pito whātau wā. Ina ia whai. Ia ia whai atu le na tala ina ia te oe. Pe a sau o ia. Sole. Ina alu a e ia oe. I le mea e sili. O na mamalu ai lea oe i luma oe ta oto e ai whātasi ma oe. A wā o so se e whamaua e ia te ia lava. E whamaua lalo ina lea. A o le whamaua lalo e ia te ia. E whamaua lunga ina lea. Ia whamanuia mai le tua e ala le tātou whalongolongo. Whaitau le nei tū la Afiafi. E ala ia nā fiong pa ia. Ma ia tū mau atu pē ia te ia lona vi inga. A mata atu nei, se ia o lava le whāvavau lava. Amen. O le launga le suafa malo le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le ngangsa. O le amaua se matua le launga tu sai, ma le tusi sa whaitauina, ma le evangelia Luka. Lona mata upu es furu ma le whā. Au fia whao ngā ina le whai upu. Valu, iwa ma le se furu. Whai eise manatu au tū o le nei Afiafi. Ma au tutoe whaitauina e whapea. Pe awala wina oe se tasi tau mawhtanga o le whaipoiponga. Au ai te ta oto i le mea sili. Ne iai foi se tasi.
ua talaina e ia ua sili ate oe. Ona alu atu lea o le na talai ate oe ma ia. Ma fai atu ia ate oe. Ina so atu ia ma le ali inei. Ona e alu ai lea ma le maa i le mea e au pito whātau wā. Pe tai o oe, pe ātala ina oe, e te alu e ta oto i le mea e au pito whātau wā. Ina ia whai atu le na tā lai ate oe, pe a sau o ia, sole, ina alu a ia oe i le mea e sidi. Ona mamalu ai lea o oe luma o e ta oto e ai whātasi ma oe. O le matua umi lea, e whai ei se mā whauwhanga o le nei tū la Afiafi Samoa ma lau whaafonga. O lo whaanga solo pēr nei vai yaso le whai taunga. Mai le tusi o le whaevangilia nei a, le evangilia nei a luka. Se ia o mai fōi le nei yaso. Ma lona manatu tai o lo whapea mai. Whātua tua ma e te. Whātua tua ma e te. O lo whaama mawhalawa le mata aupu le nei. O le tusi a luka. Pei o le tātou whaitawina. O whata oto o le li o Yesu Keriso. Polu i tau onga. O lo ulu i tau ina i pēr so i fua ma le olo le tangata. O sauno anga le li o Yesu Keriso. E ta tala ai le tō whaama mau. Ma le whautanga o. E malu ai le whātua tuanga o le tala le lei. Ma ia tū māti e pēr le alofa. I le tangata pua ngā tia. Sila fia le lei e Yesu winga maloto le au Fariseu. Lo la tau tau mawhai pēr lea. E tausi tu la whanu. Ai te e iau onga le li o Yesu Keriso. Lo la tau tau mawhai fo i lama i se mea e tau le angai na ai. Le li o Yesu. Au winga i o whataoto. A Yesu na tau. Tau mawhai Yesu e whawhola atu. Ina ia nofo malama i ai le au Fariseu. Au anei tausi tele le tu la whanu. Aia wha mua le alofa i se tangata. Whai mai le whetalainga i Yesu le au Fariseu. Ma le au tausi tu la whanu. Pesa e o na wha malolo. O le mai le aso sapati. Wana o le whalo longo. O le aise e tasi e tali atu i a Yesu. Whai mai o na wha malolo le a Yesu o le mai fula. Uma na wha malolo Yesu. Na whetalai atu lea o ia. Tu la ia maad. Toi whetalai atu fo i Yesu i a te ila tau o whape atu. O aiso o tau i aise a sini. Po se povi. Ua pa ui le lua. E le sisi a eloa i lunga i le aso sapati. Peitai. E le ima whai lava o na lato tali atu i a Yesu. O whai longa ia na wa ai. Mai loa ai. Lo lato te tele iau a onga le li o Yesu Keriso. Whai mai manatu au tu o le aso le nei. Ainga whale a inga. Matau sa maanga. Ainga whale a inga matau sa maanga. O tū maanga nuu wha Samoa. Pe a whaia ni ainga. I le ngātai ni ainga tonu a inga. Ai wha pēnai so se whala po putonga. Ai mai se fo i ainga whale malo. E ave lava le wha mua i e tau waloa. Ai mai se ni malo e malanga mai. E longa fo i o la tau no whanga. To tono se maota po se lawa. E whai ai se ainga tele. Peitai. E iai taime se sofa ai. Ma solia ai e stangata le sau whainga. Sau whainga mamalu. Ona ole manatu wha sau sidi. Manatu wha mawalunga. Ma le fia sidi. A ole ata fo i lea na vaai a Yesu. I le au Fariseu ma le au tusiu. Le au satu kaio ma le au tu la fondo. Lea na ia whetalai ai.
e ala i le whataoto e pei ona avea matua le nei Afiafi. Whai mai upu avea ma tātou matua. Upu ia le whataoto le rio Iesu Keriso. Pe awala wina oe se tasi le tau matanga. O le whaipoiponga. Aua e te taoto i le mea sili. Ne iai foi se tasi ua tāla ina e ia ua sili ate oi. O na alu atu lea o le na tāla i ate oi. Ma whai atu i ate oi. Nā so atu ia ma le ali nei. Na e alu ai lea ma le maa. I le mea au pito whatau wa. Pe tai oi. Pe a tala ina oi. E te alu e ta oto. I le mea au pito whatau wa. Ina ia whai atu. Le na tāla i ate oi. Pe sau oia. Sole. Alua e ia oi le mea sili. Ona mamalu ai leo oi lumo e ta oto e ai whatasi ma oi. Samoa ai. Malau whafonga mai. O se whangu tā ua foi lea. Mo i tātou. Le nei Afiafi. O lau soi fua ma lau wola. Aua tātou te manatu whasau sili. Aua le wha maua lunga. Aia maua i tātou le loto maua lalu. Ia tātou langona pēa lo tātou whatau wa. A o le sini o nā mea uma. O le alofa lea. O Iesu Keriso. Na tau whatau wa aina o ia. E ia lava. Na winga fo i whatasi o ia ma tangata polonga. O na o le alofa le tangata pua ngatia. Na i ulava i lunga le sa tauro. Ma liu matanu mia. Toe soifua manu malo mai le oti ma le tunga mau. O na o le alofa i ati oe ma. Ia manu ia tele lau whafonga Samoa le nei tula Afiafi. Soifua. Amen. O le atau vi atu il pese. Lua se lau varus furma le lua. Lua se lau varus furma le lua. Le vi ingo le atua. Samoa.
Se tātou talo i le atua, talo le whawhitai, whatoi senga, tuina atu nisi o tātou mana o tātou atua, tātou wifo matalo. Le atua tau tasipa i ai, o le atua lava oe o nuu, o atu nuu ma le lalolangi. O le atua lava oe o lo mātou wola, ma lo mātou malosi. Ua mātou iai le iunga o whiau mga luenga o le nei fo iaso. A ua mātou afe mai lava se o mātou whawhitaia, la ua fio, lo mātou tamā. Ona loa lofa taitai le soifua ma le ola o si o mātou atunu o Samoa. Whawhitai tele le atua. A wāua manuia taitai o si o mātou mālo. Manuia taitai o e kālesia i o na vaenga ese ese. Manuia fo i taitai o nuu mālalafanga taitasi. Ai are Tapuaiga le leo ana i o mātou matua tausi. Lo whaia pēr le whaiva o le pō le whala maula le mulila. A wale whianga iai o Samoa i tiute ma whaiva o le nei aso. Manuia fo ina i o mātou whanau sa whiangai ma o onga. O ia mea uma, wa leo so mātou malosi. E leo so mātou poto, po so mātou wa mio wa tonu i o rumba. A o lou lava alofa tū noa, wa ele tū au noa ina ai i mātou, ia fo i alevi inga i lau o fio. Whawhitai i tō whinga ma wala uina ese ese o tangata. O le malosi ma le poto i anga waa ua e whatamau a inga ina ai i mātou. A waelea i lava se mea mātou te mawhaia pe au noa malau o fio. Whawhitai ia ua fionga a o mai a te mātou. Ua vea i fo ile nei ala atar TV a lau e kālesia. E whao atu ai lau finangalo. I le whawhifonga mai mua mai e si o mātou atu nu. Whawhitai lau anganga pa ia. E whisoso ni mai e taitolu a ina pea i mātou i aso umar mātou wola. Siri lava o mātou whawhitai le taulanga e tasia e afe. Na saunia i Jesu Keriso ina ia whai matongi ola o le lalolangi ang sala. Ia fo ia tu ia le vei inga le whamanu ma le whawhitai i la ua fio e whamavau. Mātou te langona lava lo mātou whatau waa. Wao se atu nu to i lalo lava i mātou i lau silafanga. Se e whamangalo si o mātou atu nu o Samoa. A mata mai maunga tele se ia o lava i se au pito i tiiti. Whamangalo lo mātou wola whemau mo wai. O lo mātou manatu whasau sili ma le manatu whapito. Whamangalo lo mātou le whamaoni o mātou tiute tau avi. Wa le mawhai ai o na maua se vi inga o lau o fio o no lo mātou whapalapala. Ua mātou te talo lava i le nei Afiafi. Ia vea ia le toto o mātou ali o Jesu Keriso. E sau ina ai i mātou uma ina ia whamangalo ina i mātou. I whanau anga sala. Se e whamanuia le whafonga mai mua mai e si o mātou atunu. Whamanuia le ao le malo Samoa. Whamanuia le palimia marakapenita. O sui tō fia le maota whono Samoa. Alofangia taitai o e kālesia. Ai mai se au na whaife au o lo whawhalele malu i so se ala la whanga. Au wālau tala le lei. Na ia tupu maola lau ngaluenga i tonu si o mātou atunu o Samoa. Ato ai male nei lalolangi. Alofangia le lalolangi pua ngā tia o e ua sau aina. Ma puru e se alo lato uola. Ona o whainga le alo lofa nisi o mālou. Whamanuia le pule mamalu a nuu mawhio anga te itasi so se vaenga. Se ia o lawa i tupulanga lalo vaoa ma whanau. Ia leo ina pea si o mātou atu nuu mai mala whale nātura. Ma whamai esi esi. Le alu fo ia lau upu fola le nei Afiafi. A wale whafonga mai esi o mātou atu nuu. Ia alu male mana lau upu ma lau fionga pa ia. Na ia tō whatu i moana ina ia ai ma whina ngalu.
ina ia tupu pea ma olo lau tala le lei Samoa, ma le lalolangi atoa. Nisi eo a mātou talo, mātou te ofo ina atu lava lau a fio, ia whaia iai lau finangalo, ai awa lava o mātou lotu. Ona Yesu ke riso wala tuai la mātou talo. Amen. Almanuia marifile muo lau a fio le atua tama, le atua le alo ma le atua le ngangsa. Ia tu mau mai le lunga ia te mātou malungo Samoa, ma le lalolangi atoa. Eo o le whāvavau lava. Amen.
manatu o lea ua mae ona whaalele lupe o le talelei. Ia ua whaafonga fo il tātou wa tunuu i le alanga whaalea nganga ma le whiau tau mori mori. A le talalelei mo le neivaenga o le Afiafi. Ia o te whaaleo lea nganga whaaftai tele i le sunga le tātou tofi, le sunga e suali i paleawa, ma le ka le sia e whakasa sa le la valu. Ia mo le tāpenanga mai ea ma le matangofi le nei Afiafi o le tātou sauni ngā lotu. Whaaftai tele mo tālo sanga, tālo si aisi o tātou atunu nei vai tau. Ia whape foi le whiau tāu o le talalelei, ua taulongolongo mai, ia ua foi ia lo tātou soifua ai pea i le nei vai tau, ma le soifua whakerisiano o lo o iaisi o tātou atunu. Ia mātou te talo e whaafoi le mau lau sunga i le awao, ina ia walawa le taululu ai le whiau o ngā luenga le atua, ia mo foi lau soifua lau le le tino, o mawhauwhau ma le anganga, ia walawa tiute mawhaiwa o wala awai mawhaonga ai le soifua le nei vai tau, ia mo pea ia le whautua le leia le tina ma le ainga, ia walawa le wala awina i le ngā luenga le atua. Ia whaaftai foi la o tele o le kalesia, tātou e whakasai sale la valu, ia mo le Tapuaiga matangofia whaaftai lau whai pese mo le langi ina o vi inga o le atua, ia le ngata foi lea, a o le Tapuaiga le sunga i le toiina, ma le whaletua, ia whaapea le tātou, le au whai ngā luenga tofi le atua, ma la tau whaletua i le tātou pūlenga i sāfotu la whai o lo whea ngai ma tātou whai ngā lotu i le neiva yaso whaaftai tele, ia mo Tapuaiga o le whai mal tātou tofi, ia wafo i le tomatau ina si o tātou atunu i le neiva o le Afiafi. E manatu la toi fo iatu le tātou porkalame, tātou ofisa autu, ia wā tātou whasalaunga ma whasi silanga whalau i tele, ia ona toi fo i mai fo i lea whaau au tātou Suluaulama. Whasilanga mai le ofisa o le whailau tusa o ao le kane se Congregational Samoa i loilonga o le whawai. Tau toi e whamai o tailoloto pa ia sa autua whawha o le kane se Congregational Samoa i le sua auto sunga i toi ina mautu whaletua, sunga i whawhiringa mautu whaletua, whionga i tia konto ina mautu whaletua, sunga i awa sosani mautu whaletua, whionga i tia kono mautu whaletua, pa ia mamamalo au lotu, pulenga mamtanga aduenga, e kalesia Congregational i Samoa nei, mātunu i whafo, e whātulo o tu lava ma le whaano le tele, whātulo o tu foi pa ia mamamalu sau ngatā, o Samoa i na tulanga whaanu pea. Anei whasilanga whaapitoa e whasino tonu i sui mamalu uma, o le komiti o le loilongo le whawai, o tātou kalesia EFKS. E whasilatu ma le avatele, o le amatalia na whātaunuina le tātou loilonga, i le aso ngafua se fulu ma le lua se tema, luafe ma le lua i le iwa i le taiao, i le whalefono i malua. Whaia ma le whaalolo tele, Reverend Vavatautau Whao, whailau tusi au au. E whaatulo watu Samoa i lau whaasausonga i le nei pō, nei ai se whaungangana i le tautamali i lau whaafongaanga, ona o le nei whaasalaunga tu lau lava. Ai whaasisila atu ma le avatele te tauai, i suli uma o salama tua o tauloa i le ala tele ma le au waa, o e suli mai a salama tua sa epa, ma mose e whaapea. O le awhaia le tātou talanoanga i le maota i tauloa i le asoto nai, se fulu fitu o se tema lua o lua lua, i le iwa taulu se fulu i le tae au. Talanoa ai ma tā upu tā ua tele, e au ai o na fofonga ina lo utou mamalu. Mana o mia le au ai whaatasi o suli uma i lea tae au, pe a tātou au lia i le pule alofa mai a le atua. O le a le avea lo le au ai, maala e tau fi ai se fina ngalo au tasi o le a inga i le aso. Wha mole mole, e whai awa le tātou whailo inga. Wha whetai lava, sa inia salama tua, to ia i vao tau fono, fili lutuita lau wano, salama tua, yukalisi e te wati pasia, muli talo ma la sala a whano, muli anga tele se ila, sui tau loa peni, sui tau loa tavae, sui tau loa vai lolo faleolo, sa ili malo isa ako, ma sui uma o loa lala ma whaia le tau tua i tau loa.
Fasilsilanga malimtanga luengo tinam tamaitai a tina e o afioanga maangsotai. Fasilsilanga toi fasalalawina o avanoa fainga luenga mo ofiso i tumalo. E fasilsila atu malifaloalo o mfai nei on toituina mai talusanga mo avanoa fainga luenga i ofiso i tumalo taitasi o tawe lalu. Mo polu va o fonti ano amatasi a inga iletai sanga ngatolu fale atafa mo le project officer. Mo savai fa sale anga fa mo le project officer mo le office assistant. O pepa fa atumu po application forms ma pepa fa mtalanga o tiute job description o le ama watu ntanga luengo tinam tamaitai. A tina e o afioanga mangso tai songi mo polu a o salalonga mo savai. Mo talusanga umasatu ina mai mo itu malo lea sato e fasa lawina o lo whanga ina pea mai le mo mia onto talusanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia umatalusanga mo neia vanoa ile aso wharaile se furma le ono se tema lua o lo lua ile wha ile afiafi. Mai a mautinoa tu ina mai vaanga o ta ue lalo. Pepa whatumu completed application form from talanga i vaanga mo mere responses to selection criteria malitolu copy of ilongam to spasia lo ia wa famonia certified copies of qualifications and trainings monisi fam talanga fia mala mai faf so tai mailem tanga luenga il telefoni valu fa lua fitu lima lua pole lua fitu lima tolu pole valu fa lua iva fitu onu. Pole email mai email nei molitu ina ato pepa fatumu I aperamo@mwcsd.gov.ws. Pole mwcsd.gov.ws. Malifa loalo faftai sainia Dr. Member Motusanga Officer Sili o Pulenga. Fasilanga mai le ofisa o le whaile utusa o ao le kale se whaptunke usiano Samoa I loilonga o le whawai. Tau toia whamai o tailoloto pa ia sa autua whawha o le kale se whaptunke usiano Samoa I le sua auto sunga I toi ina mautu whaletua sunga I whawhekaiga mautu whaletua whionga I tia kontoi ina mautu whaletua sunga I a ofso sani mautu whaletua whionga I tia kono mautu whaletua pa ia mamamalo au lotu pulenga mamtanga adwenga e kale sia whaptunke usano I Samoa nei mātunu I fafo e whātulo o tulava ma le whaano le tele whātulo o tufoi pa ia mamamalu sau ngatā o Samoa I na tulanga whaanu pea anei whasilanga whapitoa e whasino tonu I sui mamalu uma o le komiti o le loilongo le whawai o tātou kale sia EFKS e whasilatu ma le avatele o le amatalia na whataunuina le tātou I loilonga I le asonga fua se fulu malelua se tema luafe malelua I le iwa I le taiao I le whalefono I malua whaia ma le whaalolo tele Reverend Vavatautau Whao whailau tusi au au. Fasilanga whalawa I tele lulu e whakasa whenga aso se inai aso whareile sumalono se tema luafe mlualua taimi mai leono I le itula e fitu le Afiafi. Ma tau te whasisilatu ma le nganga whaaloalo wale no fasila fia le mamalo le tunu ulau tele pa anga mawo I le tala le leia le nei au lotu mo I latu sa whatauina lotu pepa lulu. Whapevoe le mamalo maulungo au lotu e whakasai so se vanga I Samoa nei sa tauli maina pepa lulu le nei au lotu e whapea. O la tamilo atu si o komiti ngalue mo le toia ina mai o pepa museleni wale tu vatisio vanga uma mo le se ina o le tātou lulu. Mo nisi whaamtalanga whaamolmole whaasota I mele te fono. Whailau tusi masu il komiti ngalua I le telefono lo tā ui lalo. Fitu tolu ono tolu o lua wha. Fitu o iwa tasiono. Fitu ono tolu tasi wha fitu tasi. Mal wha alalo tele. Sunga lua pene nepo mal komiti ngalua e whakasa whenga. Fasilanga mai le ofisa o le whailau tusi au ao le kale se whaptunke usiano Samoa I loilonga o le whawai. Tau toia whamai o tailoloto pa ia sa autua whawha o le kale se whaptunke usiano Samoa I le sua auto sunga I toi ina mautu whaletua sunga I whawhekaiga mautu whaletua whionga I tia kontoi ina mautu whaletua
sunga ia o sosani moutou faletua, whionga i takono moutou faletua, pa ia mamamalu au lotu, pulenga mamtanga aduenga, e kalesia whapatong kiusano i Samoa nei, mātunu i fafo, e whātulo o tulava ma le whaano le tele, whātulo o tufoi pa ia mamamalu sau ngatā, o Samoa i na tulanga whaanu pea. Anei whasilanga whapitoa e whasino tonu i sui mamalu uma, o le komiti o le loilonga o le whawai, o tātou kalesia EFKS, e whasilatu ma le avatele, o le amatalia na whataunu le tātou i loilonga, i le asonga fua se fulu ma le lua se tema, lua afe ma le lua i le iwa i le tae ao, i le whalefono i malua, whaia ma le whaalolo tele, Reverend Vavatau Whao, whailau tusi au au. Whasilsilanga malimtanga luengo tinam tamaitai a tinae o Afioanga Mangfisotai. Whasilsilanga, toi whasalalawina o avanoa whainga luenga mo o fiso i tu malo. E whasilsila atu ma le whaaloalo, o mwhai nei on toitu ina mai talusanga mo avanoa whainga luenga i o fiso i tu malo taitasi o tāwe lalu. Mo polu, wa o fonti, ano a mātasi, a inga ili tai sa nganga tolu, whale ata wha, mo le project officer. Mo savai, whaasale le anga wha, mo le project officer, mo le office assistant. O pepa whaatumu po application forms, ma pepa whamtalanga o tiute, job description, o le ama watu nitanga luengo tinam tamaitai. A tinae o Afioanga Mangfisotai i songi, mo polu, a o salalonga mo savai. Mo talusanga umasatu ina mai mo itu malo, lea sato e whasalalawina, o lo whanga ina pea, mai le mo mia onto talusanga mai. Previous applicants need not to reapply. E tapunia umatalusanga mo neia vanoa i le aso wharaile, se furma le ono se tema lua o lua i le wha i le Afiafi. Mai a mautinoa tu ina mai vaenga o ta ue lalu. Pepa whaatumu completed application form, whamtalanga i vaenga mo mere responses to selection criteria, malitolu, copy of whailonga to spasi alo ia wa whaamonia, certified copies of qualifications and trainings. Mo nisi whamtalanga i fia malamalama ai, whafsotai mailimtanga luenga i le telefoni, valu wha, lua fitu lima lua, po le lua fitu lima tolu, po le valu wha, lua iwa, fitu onu. Po le email mai i email nei, molitu ina ato pepa whaatumu i aperamo@mwcsd.gov.ws. Po le mmaiava@mwcsd.gov.ws. Mai whaaloalo, whaaftai sa inia Dr. Member Motusanga o Fisasili o Pulenga. Fasilanga falawa i tele, lulu e whakasa whenga, aso se inai, aso whareile sumaleono se tema, luafe mlualua, taimi mai leono i leitula e fitu le Afiafi. Ma tau te whasisilatu, malanganga whaaloalo, wale no fasila fia le mamalo le tunu ulau tele, pa anga mawo i le tala le leia le nei au lotu, mo i latu sa whatauina lotu pepa lulu. Whapevole mamalo maulungo au lotu e whakasa i so se vanga i Samoa nei, sa tauli maina pepa lulu ale nei au lotu e whapea. Wala tamilo atu si o komiti ngalue, mo le toia ina mai o pepa museleni, wale tu vatisio vanga uma mole sa ina o le tatou lulu. Mo nisi whamtalanga whamole whaasota email te teifono, whailau tusi masu o komiti ngalue i le telefone o lo ta ui lalo, fitu tolu ono tolu o lua wha, fitu o iwa tasiono, fitu ono tolu tasi wha fitu tasi. Ma le whaaloalo tele, sunga rua pene nepo, ma le komiti ngalue e whakasa whenga. Whasilanga mai le ofisa o le whailau tusi au ao le kale se whaptunke usiano Samoa, i loilonga o le whawai. Tau to ia whamaina o tailoloto pa ia sa autua whawha, o le kale se whaptunke usiano Samoa, i le sua auto sunga i toi ina mautu whaletua, sunga i whawhiringa mautu whaletua, whionga i tia konto ina mautu whaletua, sunga ia ofso sani mautu whaletua, whionga i tia kono mautu whaletua, pa ia mamamalo au lotu, pulenga mamtanga aduenga, e kale sia whaptunke usiano i Samoa nei, mātunu i fafo. E whaatulo o tulava ma le whaano tele. Whaatulo o tufoi pa ia mamamalu sau ngatā o Samoa i na tulanga whaanu pea. Anei whasilanga whaapitoa e whaasino tonu i sui mamalu uma
o le komiti o le loilonga o le whawai o tātou kālesia EFKS e whaasilatu ma le avatele o le amatalia na whaataunuina le tātou loilonga i le asonga fua se fulu ma le lua se tema luafe ma le lua i le iwa i le taiao i le whalefono i malua whaia ma le whaalolo tele Reverend Vavatautau Whao whailautusi au au. Fasilanga mai le ofisa o le whailautusi au au le kālesia Komiti Samoa i loilonga o le whawai. Tau toia whamaine o tailoloto pa ia sa autua whawha o le kālesia Komiti Samoa i le sua auto sunga i toi ina mautou whaletua sunga i whawhekaiga mautou whaletua whionga i tia kontoi ina mautou whaletua sunga i au sosani mautou whaletua whionga i tia kono mautou whaletua pa ia mamamalo au lotu pulenga mamtanga aduenga e kālesia Komiti i Samoa nei mātunu i whafo e whaatulo atu lava ma le whaanolo tele whaatulo atu foi pa ia mamamalu sau ngatā o Samoa na tulanga whaanupea. Anei whasilanga whaapitoa e whaasinotonu i sui mamalu uma o le komiti o le loilonga o le whawai o tātou kālesia EFKS e whaasilatu ma le avatele o le amatalia na whaataunuina le tātou loilonga i le asonga fua se fulu ma le lua se tema luafe ma le lua i le iwa i le taiao i le whalefono i malua whaia ma le whaalolo tele Reverend Vavatautau Whao whailautusi au au. E whaatulo atu Samoa i lau whaasausaunga le nei pō. Nei ai se whaungangana i le tautamali i lau whaafongaanga. Ona o le nei whaasalaunga tu lau lava. Ai whaasisila atu ma le avatele te tauai. I suli uma salama tua o tauloa i le alatele ma le auvaa. O e suli mai a salama tua sa apea. Ma mose e whaapea. O le awhaia le tātou taranoanga i le maota i tauloa i le asoto nai. Se fulu fitu o se tema lua o lua. I le iwa taulu se fulu i le tae au. Tala no ai ma tā upu tā ua tele. E au ai o na fofonga ina lo utou mamalu. Mana o mia le au ai whaatasi o suli uma i lea tae au. Pe a tātou au lia i le pule alofa mai a le atua. O le a le avea lo le au ai. Maala e tau fiai se finangalo au tasi o le ainga i le aso. Wha mole mole e whai awa le tātou whailo inga. Wha whetai lava sa inia salamatua to ia i vao tau fono fili lutuita la wano salamatua yukalisi e te wati pasia muli talo mala e sala a whano muli anga tele se ila sui tau loa peni sui tau loa tavae sui tau loa vai lolo faleolo, sa ili malo isa ako, masui uma o loa lala, mawhaia le tautua i tau loa. Nai whaasalaunga, ma whaasisilanga whalau e tele nāua, maua le tātou por kalamil nea Afiafi, ia wafoi le taulongo ina o si o tātou o tunuu, ia inai whaasisilanga e peo na iai. E whaasolongo le tātou por kalamil nea Afiafi, tāle i tūlai fitu o tātou Samoa taulongolongo, ia ona so mai ai lea ma le tātou talai vai whanua mai le ala atafitu o le paanga le EFKS TV ma le Pacifica TV Australia. Ia ona so mai ai lea o le tātou purkalame le awhale walu o le soale pule pe ona masani ai. Ia maia ona wha maia mai foi lea o le tātou au nanga i se ata tifanga wa tāpena ina lau au nanga EFKS TV. Ia wa foi lau mai moanga li ni po. O le manatu wa tini mai i le si ui le tātou por kalame. Ia whaftai telen mafta ma le tātou por kalame wha malo la mga alu e wha i ne vaso atoa. Ia tātou na ravo tini manu ia wha au mga aluenga. O a fo ia na i vaenga o tutoe le tātou wha sausaunga le nea Afiafi ia au mai le nganga o le atua. Wha fo ila ngai ia tāpenanga le nea Afiafi. Ia tātou fai ma le poto, ia fai ma le mataalia, ia fai whakerisiano, tātou maua se malolonga le leo le nei pō, au mai o le nganga o le atua. Ia o le amael tātou pokalamena so mai fo i leo le tātou sei mo le heat free, a le Samoa National Lotto, ia, tau ine manuia lau mate, ia aia le whaiunga la tātou pokalame, ia,
ai so mai ai le tātou Samoa National Lotto ia ma le tātou heat free ai manuia tele whaasausaunga le tātou atunu ule nei Afiafi tātou toi wheloa i le temi whape nei i le asonga fuasau nei mo le tātou polkalame o le Suluaulama manuia le nei Afiafi. Te whatala whātu fwit nei fwit vāenga le aso le wot taima tātou se i masani le Samoa National Heat 3 se i numero tolus fwit lima le nei lona whailunga tupe lima se lau lima se fwit tālama whatasi mai fwit malo le malo a wale se kina tātou maa a whanga solo se kina tātou maa le nei fwit vāenga le aso mana tua lima wanoa mwhai o nei sau noa mai le tātou tālonga lea manoa mo le straight po le tolu numero sao Manolo na lua le pot, tolo numero lo na whaatulanga ina, so se whaatulanga ana. Manolo na tolu front pair, lua numero sal pito i luma. Manolo na wha, back pair, lua numero sal pito i tua. Male manolo na lima, o le numero sao e tasi, po le lucky one. Olo i tonu whaasolonga, i tātou ta'alonga. Mana tua tae ala tātou Samoa National Lotto. Leo bato e amatalia i te se lau wafe tāla. Leo mnama e se akina tātou maa. Pasau ni e los pepa maspeni a wan wha mamawina e lalo tātou numero laki manu el mate. Numero momoa, numero fitu. First ringing number is number 7. Numero lona lua, numero lua. Second ringing numbers is number 2. Male numero lona tolu, pole numero mulmuli foilea, ole numero tolu. And our third winning numbers is number 3. Te whafonga mai a tātou numero laki, numero fitu, numero lua, male numero tolu. Ia o le whaiwina nā tātou se ile nei fwoi vāenga le aso, tātou toi whenua i tai au. Ili tātou se i le Samoa National Lotto. Ai manuia tele whaubina ngalwenga le nei aso. Tō whāsoi fua.